sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, water level sa anom na communal irrigation system sa Camarines Sur nasa critical level na. Chief of Police kang Goa Camarines Sur ni Rebaya na, dating hepe kang Goa PNP, yaw na subot sa Naga City Police Office. Lubong sa ginadaan na misis sa Goa Camarines Sur, gigibuhon pa sa masunod na simana. Mga research na tinawan pagbisto sa Annual Research Colloquium kang Naga College Foundation, Aramon. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Ginibukan suudma ang turnover ceremony sa Goa Municipal Police Station para sa bagong Chief of Police. Nangyari ang pagribay ng Chief of Police sa pirang aldaw matapos may mangyaring brutal na panggagadan sa sarong misis. Kung igwa ininin koneksyon sa pagribay ng Chief of Police sa Goa Municipal Police Station. Aramon taman ang kumpletong details ken sa report ni Melvin Machado. Bago na ang pamayok ang PNP sa Banuang kang Goa Camarines Sur matapos gibon kasudma ang turnover ceremony, si Police Major Rodolfo Borromeo ang pinagribay ni Police Major Romeo Ranara na dating nakadistino sa Tourist Police Unit kang Camarines Sur Police Provincial Office. Si Police Major Borromeo ang pinagdistino man sa Naga City Police Office. Hulit na halit sa Camarines Sur PPO si Police Major Ranara, bakanting ngunyan ang sa iyang binayaan na pwesto kung kaya naghahanap sinda nin magiging karibay hali sa maarabot subuot na mga opisyal. Sa ngayon po, meron pa rin po kaming mga transition sapagkat nabakante po yung kanyang posisyon. Pero may mga parating naman po tayo mga officers na de-designate naman po. Ang nangyaring krimen sa Banuanin Goa Camarines Sur ang mayo man subuot koneksyon sa biglaan na pagkakarelieve sa pwesto ni Police Major Borromeo. Yun po ay talagang part ng ating PNP. Sabi nga po natin, ang isa pong PNP, hindi po laging talagang dun ka lang tututok sa isang lugar. Yun po ay may mga pagkakataon tayo na tayo nililipat para sa mas maging epektibo lalo tayo. At mas kung kinakailangan tayo sa isang posisyon ay kinukuha po tayo para po mas makapagsilbi tayo. Mientras tanto sa lado ni Police Major Borromeo na yaon ngunyan sa Naga City Police Office, may pampahayag ang Naga City PNP kung sa ina-opisina mapapaduman ang nasabing opisyal. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, padagos na pinagbibilaran sa Barangay Matakla, Goa Camarines Sur ang bangkay kan misis na pinagpugutanin payo. Huli sa nasaiwal sa daga sa Barangay Himaga kan nasabing Banwaan. Sa maabot na Lunes, alas 9 nin aga, nakatalaan na ilubong ang nasabing misis. Basado sa impormasyon na hali sa aki kan biktima. Padagos sa mga Bareta. Pinagkukuananin patubig kan mga communal irrigation system sa Camarines Sur, yao na sa critical level. National Irrigation Administration hinagada na nintabang. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Anom na communal irrigation system sa probinsya ng Camarines Sur ang nagpaabot na ng report sa National Irrigation Administration dapit sa luway-luway na pagbaba kan sukol kang tubig na epekto na kang El Nino phenomenon. Susog kay Miss Maria Cleofe Barraero, Regional Spokesperson kang National Irrigation Administration, may kasuguan subod sa sainda na tutukan ang mga lugar na maapektaran kang El Nino. So, digdi po sa Camarines Sur, ang mga affected is ining Binanwaanan sa Pili, and we also have mga CIS po ini, mga inaapod ng communal irrigation system. Ang Binanwaanan Pili, Fulyosco Pili, Iyagan sa Balatan po ini, Lologon sa Baaw, and Palo sa Balatan, and San Isidro Pump Irrigation System sa Buhi. So ini po nakabugtak digdi na ang mga water level and source ninda
nasa critical and nagre-request din ng mga pump augmentation. So, yun na po yung pinagigibuhan ng paagi. Sa covered court kang National Irrigation Administration Bicol, nakaredy naman ang augmentation pump na ipapasubli sa mga Communal Irrigation System o CIS na pinagmamanihar ngunyan ka mga Irrigators Association. Kabali subot sa nainot na nakapag-request in augmentation pump ang Kabugao Milaor area na may maluyan ng tubig para sa saindang umahan. And digdi sa Camarines Sur, in particular, igwa kita ning mga identified na ng mga lugar na apektado kang El Nino, kung saan po, kukuanin nga ni actually ngunyan na aldaw itong inaapod ng augmentation pump para darahon duman sa Kabugao Milaor. Kasi ito si naenot na nagpaabot talaga ning information na may problema nga ni sinda tada inaabot ning tubig itong sa indang umahan. Ang bilang ka mga communal irrigation system na apektado kang El Nino phenomenon sa Camarines Sur, ang initial pasanamat ng padagos subot ang ginigibong monitoring kang NIA Bicol. Hali sa siyudad kang Naga sa Kabikolan, Melvin Machado nagbabareta para sa One Media Network. Mientras tanto, apwera sa mga communal irrigation system sa Camarines Sur, apektado naman ang water source kan mga communal irrigation system sa probinsya kan Albay, partikularmente sa Apudrawi Communal Irrigation System, Prisa Left Canal, Badian, Katburawan, Karatagan, Nangas Maramba asin San Francisco Gabon Communal Irrigation System. Nagabos nagahagad sa NIA Bicol na mapasubli nin augmentation pump. Sa iba pang bareta, tarabang ang mga magurang kang Tinago Elementary School kan suudma sa paglinig sa palibot kang eskwelahan matapos na duwang halas ang pinagtarabangan na dakupon kan aldaw na Domingo. Si Principal Rowena Tabilog ang nangapodan sa mga magurang kan suudma para sa gigibuhon na rabos na tulos man nag-arabot. Alagad may ibang magurang na aldaw pa nin Sabado nagkaigwanan nin paglinig sa nasabing barangay. Sa pagbabalikan news break, Police Colonel Erwin Rebellion may kakasuhan na miyembros kan Naga City Police Office. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa iba pang bareta, 69,000 pesos ang kabilugan na naganansya kan mga Irrigators Association na nagpartisipar sa ginibong kadiwa kan National Irrigation Administration duman sa probinsya kan Camarines Norte. Susog kiniya Bicol spokesperson Maria Cleofe Baraero, tulong National Irrigation System ang nagpartisipar sa nasabing aktibidad. Ang kadiwa sa Camarines Norte ang gigibuho naman subuot bulan-bulan. Bali, tulong NIS po si nag-participate yesterday. Iyo po yan ang GBTIA, WMPA, PIA, and kang Gibasan sa Camarines Norte. So iyo po yan. Si actual is 69,556.66 pesos. Sa satuyang police report, sa flag raising ceremony kan suudma kinumpirmar ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office na igwa siyang kakasuhan ng miyembros kang Naga City PNP. Ini matapos ang sa ilang ginibong on-the-spot inspection sa mga istasyon kang PNP, kaibahan ang sayang Deputy City Director for Operation. Dai naman pinagdetalye kan opisyal kung taano ta sa iyang kakasuhan ang DAIPA, pinapangaranan ng mga miyembros kang Naga City Police Office. Para ma-influence yung mga tao natin. Last week, nagkanda kami ni DCDO ng spot inspection. And ayaw ko na sanang mahuli ito. Then, kasi ang nangyari, ang duty natin dito is 1 day duty, 1 day off. Bawal nga yun. Pero wag na natin, commanders, wag na natin gamitin, sabihin niyo sa mga tao niyo, yung oras ng pagtatrabaho, huwag gawing gumawa ng kalokohan. Ngayon, pinapa-investigahan ko, I'm sorry, kakasuhan ko sila. Nasa investigation na, nasa evaluation na. Ayaw kong sabihin kung anong offense, pero alam nyo na yan. Alam naman natin, mga marites ang polisi. So, huwag na natin uulitin to. Commanders, I will hold you responsible. Sa iba pang police report, nag-courtesy call na kasuudma kay Camarines Sur Police Provincial Director Police Colonel Julio Cesar Domingo ang bagong pamayokan Provincial Forensic Unit na si Police Lieutenant Colonel Grace Briñas. Susog ki Police Captain Marlon Liadok, tagapagtaram kan Camarines Sur PNP, na dakulang tabang ini sa Camarines Sur Police Provincial Office para sa pagresolber nin mga kaso sa paagi kan marhay na koordinasyon sa nasabing opisina.
Pag-check itong mga chemistry report, tungkol lalo na po pagdating sa mga isinusumitin natin mga droga. At mas lalo po nagiging madali yung ating proseso ng pagsampa ng kaso. Nakapag-courtesy call na sa ano, sir? Opo, kahapon po ay umattend din po siya ng flag raising dito. At i-celebrate din po kasi natin yung ating Women's Month at siya po yung isa sa natin kasama sa ating flag raising. Sa iba pang bareta, ang pagre-rebayan ng ideya kan mga faculty member asin estudyante ang saro sa obheto kang tauna na research kolokyum na pinagigibo kada founding anniversary kang Naga College Foundation. Ngunya na taon liwat ining pinagkondusir asin naging matrayumpo. Aramon taman ang kumpletong details kan sa report ni Karen K. Iscaro. Sa ngaran kan akademya, dahil dyan nagpapahuri ang Naga College Foundation. Ang research colloquium taon ng aktibidad kang research center. Inibukas bako lang para sa mga estudyante, kundi para man sa mga faculty, deans, as in non-teaching personnel. Tighiras kan Director for Research and Extension na si Dr. Eliezer Kakulitan, ang maitatabang kan research colloquium sa mga estudyante. Giving opportunities for all students to present, not only showcase their research output in their different classes, in the different departments. Para man kay Dr. Fausto Romero, Dean kan College of Arts and Sciences, asin saro sa mga kabali sa colloquium, obheto kan arog kaining aktibidad ang magkaigwang engagement ang mga faculty members asin mga estudyante. This is actually part of the requirements of CHED and then the PACOCOA. But definitely, one of the objective of research is to encourage more engagement, not only coming from the faculty members, but most especially for the students. Not only for compliance in terms of the requirements being asked by us by CHED and also by the PACOCOA, the accreditors, but at the same time, this is a way of expressing ourselves. Pagiging proud man ang namamati kan datihan ng nagpapartisipar sa colloquium na si Alaika Obligado. I'm proud na naging representative ako. Kung hindi ko man makuha yung first prize, but then again, naging representative ako ng CCGE, is happy na ako roon po. Nakakatabang man ang aktibidad na ini para mai-enhance ang sa iyang public speaking. Pag-enhance po ng aking public speaking, yung pagiging in front pa lang dito, ito pa lang, parang first step ko pa lang to, or siguro makailang step na, pag halimbawa nanalo ako rito, mas magkakaroon pa ako ng motivation to continue or i-enhance pa yung aking skills para ma-bring home namin yung championship for the intercriminology po. Sa kabilogan, ang mga tigdeklarang best paper sa kategorya kan faculty, deans as in non-teaching personnel, iyo ang mga research ni Miss Rachel Isguera kan College of Accountancy and Finance, Dr. Stanley D. kan College of Health and Sciences, as in Mr. Sonri Boriano kan Office of Student Affairs. Naging best paper man sa kategorya kan mga estudyante, ang research ni Alaika Obligado, first place, as in Mike Tordilla, second place, mga representante kan College of Criminal Justice Education. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.